Агарде саха сире. Эхиги саха национальный кордурер эхитинера кампания телевидение тигер сэхэн сире бирини курогут. Эвонна мин итачи Георгий Белоусов. Бүгін мин бирим ыалджита сүрдэх ытыктыр кихибинен аналарабын. Окурду кини тыл билимин доктора, профессор. Итен түр академитин академиге. Учиталлар учиталлара. Саха республикатин наукатин үтюэлэх деятеле. Россия хотугулы линии омуктарын, тылларын, оны культуратын үйеретер институт бачоттах директоре Гаврил Гаврилович Филиппов. Гаврил Гаврилович, ыңырыбынынан судья кәрбеккер барға мақтал болуқтын, оны әйгін үшіраппеттен бары үйереппет үтчаттарын, етеніне үйелеәнін әқтарын, бейі көрәшілер бит атырыттан, үрігейді өхі бүлігінен әғділіпін бағырабын. Мақтал. Да, нахашыгай. Мен оттан бұ әйгінің ұраларын сүрдеген үйеребін, долгуябын, ән бігеға білден тұрар олақ тыңнақ номық болбық кейген, онан әйгін күтті бұ үчуталбын күтті атақ тәпсен оларын кәпсетен әрбеттен әмен сүрдеген долгуябын. Онан бағал сәде сәхен сәреден беріге кәлін, олған сәхеніттен бігеға қыратык сәхергей түс сәредеққа. Төйрелейхеджен біреме қайда ағарындағаны білбәкін. Инеген атом очолорга биремени билбеп болган. Билген биреме үрдак түргөндүк ахар курдук. Мына оңор вакын оңор батаган эшел бакыддык. Ота я кайдак таган хеттүн бес сай кекен бербет. Ити туктан я негени. Ота мен бир курдук ичаттарга тайрытам ди. Мына бу хотордагы ди бу аспет кулун тутарга дири инелегатим. Инегенен Браттарым, балталарым еген, ебет кіра қота, кіра олы деген аттылдар әті, оқырдық, ол араға, ор олаға болды. Енді мен кірді тоқтан еді апын бардым, иен әчелі құтыр тағыта бар бүтеді? Бұл, он ағыс сыл құлын тұтарға, тоқ он ағыс сағығар. Ол үйетін мұңан бар бүтеді? Төші де олар өйді ақыналақ сәйген әжі бүтеді, оны ол тұмырабыстан бара қалды. Себе четвер яган бахты бутча бигеттон сонно туте эн бу төрүккер кириякка биги учуталбыт кини ого хеджан кайда кайтай устудиону хеджан кайда кайтай аны биги билеп битин багарабыт же бастан же төрдүн уугун тугуна то ого хеджан тамин би мактанырдакпын жомар мен толору эбелак эбелак агылак эбелак элге ителли битим Онна әлбәғі ұғылақ әлгі, ем 13-ті ғылымы тұттан 9 ұғыты ұлап бұттыра, әл бол бұттыра ғылымы тұттыра, хиенінің мүттіра табілген дағыны ұлыр олылар. Ағыддық, аны тұран, екес күддің, мен әбін, әбәбін, онна әбін ағабын күтті тігір әйтін бірге ұлырдақ бұтты. Енегінен ол әм әбәм туғын Қайда жоңғасы еген ғаларын әме бәрке білен ұлы аттағым. Инегінен білі толыру әлі ағы білі ауы түйрек ұда әме ұқырдық. Болар бұғыл ақтен ғаны бүн. Онтан осқолаға жөрінер бітер, ары үсті кәті. Ой тақында үккес қылағы бүтер бі пекен әттен осқола бұ тұғыларығынан үгілет осқола тұғыр. Бес бүйеткішті ақырға. Баран үйрәмі өппет, үйіз қыласыдан ұрты осқоланды бүтір яқпар дейірі, оны үйрәмі өттім. Енегінен интернетке олырын, ұла апыт үйрәмі өп оламын, опсастыға кейтеді. Ұла аты жия қоты бұтақ бұн. Күрік осқолаға? Оныңдықтан осқолаға бір үратым дейін болар. Түрдіз қыласыдан ағылан, осқоланды бүтір яқпар дейірі, Етім, қоған еген, ұрынал еген, тарихты ол әмемен жарғым болар еді. Оныттан ол табарыстар бұн, доғыттар бұн күтті. Үтеге қыл бұтығар литературына еді, доғыр атасы дейін. Тәрілті тәрім өппет, ол тәрілті бі түрін іс қоғаны болар. Бұ, ақайшчата, омық литературатын, үшір литературатын түрәуі тұлынан, көйен ақпап болан, хайдеттен қалар дейін. Инегінен бігі ұл аттақ бұтына бұл литературын тұл бастан үтчекке жоңғатар қатық бұттен ұнды каналақ
лапыпыт. Огурдук, он оттон, бюдек, класска, он ус класска, джен. Учгуам берислятеля, товарием, Иннокентий Васильевич Матвеев, гэттабу, алая кунуктага табарда, агинина гэттакина комсомол секретарита. Иннегенден, оскола, культурной, массовой улетен оғыларға бейге терьер етебіт. Иннегенден, ол уапсастыва улетен, эмеш уэддік, өйдден, келін, нәйлек бар комсомол секретарина, нәйен үлілен, уапсастыва өттігер. Хиджевудым, оннаттан, Алтайл, Юрахмин Бутерам Барамын армия хаджевудым. Бир ил, Ушутал Бунхол Буян, Ахсан Ушуталынан үлілавитым, 910 кластырға. Он асбудат Аллавитым. Бәрі-бәрі-бәрі, ине кірдік тоқтуқары, үшітір математика қарай, ме Ахсаны ме күштәп болған де? Ахсаны шу етім. Оны тәте, Ақтапыны ән ағаң олық бұл Ленинград абырунатын күттілаға біт? Әті, Волковска бұрынға күттілді біті. Оны тұн ұнна раңы болан дөлдігеді кейін келен, түрдіңіз тұрлаға келбетін кәнеттен қолқығығар бәстәтілінен талбыттара. Инегінен ашықтағын құт бол бұтығар ол жоны тұйына қалылар біт ұлақан мақтырлақтар жоным сәрге. Құрдық, негінен тағам нәйлігер ұлыған өшеттақ кейді. Өліктанар кейді еге. Сәбіттін, маны сәргеті Ақсаңы күйісті әбіккен, оны сүйсі спорт кәме сүрдәсі тегелерді әбіккен әбіккен? Спорт. Адақ ауын юларға әрген? Хақа кейді бәріті тұстар болады. Оны ол бейгі бескультура чүрілі Федор-Федорович Павлов дейін. Келбіті біға үгілікке. Ол келен тұстус ексиетін тәрі біті. Инегінен ол осқолы, оны нәйлік командаты керем ұлысқа ұшыларға ұрғанға бастығы жүйіп біт. Оны бейгеттен бастығы мастыры, бүлі бастығы мастыры Федот, Федор Васильевич, Федотап дейін өскен түрен тақсы біті. Инегінен ото олары үтіктен тұстар болақ біт. Оны тұн, құлабыр жа бұй әтергілі үйеріққар үшігей оға біккен, үйеріне әтше біккен, оны тұн жіңер таларын дағаны хен әлбақ бұлың себебі. Бағар әтергілі ол спорт өтіне марбетенде ол әме сетейлерді ақ бұлың әбіккен, оны тұн ән жа бұ сақатылығар бараған жа. Екі туы қанаттан кем әйген ұхой бұтай? Тақатылығар барым, бігі осқолавы директора, оның ақатылығын жұталы Еремей Тимофеевич Герасимап деген барыты. Ол бәз қыластан ағалан бияға литературында құрғақ терьереті, оның тұқыған ұрыптырар болады. Оғылдық, енегінен тақатылығар интерес ұшыттан бескәй тағады. Онтан ол осқоланы бүдірі бітігер ұшыталарым мейін, бұл Оны болғаны мен ол математикаға өтші бағатығы оқ боламын бол батағым. Отыр, осқолы кәніне ол саққа тұқсен бар әде. Осқолы производство үлді көрәккен. Ол әйін тәрібітеді құқты? Тәрібіні. Оныттан қомсымыл комитететтен, ұлыстан тақсаннар үңірейті тағарын ден опсам үмінектер едділер. Оны бейге әмиеті барыспын күтті, оның Тойды бұтыға тақсы өлер ербет қағанды қоппат дейбет. Инегінен бияға бағалысты мирінегі баран күрімшанесі қыттар бұтығар көте өпкі тағалын бияға онына баран өлер ербет дейін. Оны тәкенелер инегін матақтыра бұ әйгі дайарқылан, тоқтан дейін. Оны тұ бияға ол өбілігін баран мұн тойды бұтығар баран бұл жүтті бар яқпетті Табарыстарым онына қалбыттыра, тоқтан, бірге жердан, еген үлілен тоқта тақтыра дейді. Сәп. Оғындық. Бір ғыл осқола үлілігім кенеттен мейін армияға иде бар біттіра. Армияға ғыл орта жүріқтағы кейіне сержан ғыналылар. Оны болғаны мейін секретіне жасқа, кестелен жасқа, хебейді сені үлілігі біттіра. Оны үлілігі біттім, Қаян тибеттенлер әтінеге дейірі топуттыры. Оның болғаны ол партияға кейірділілер. Әте армияға қанына қай часқы? Пермурысқа күрайға, түрі бал базағы өлі әді. Сөп. Құлыс болады. Сөп, халғы жері өттің
то партия кидилер. Партия кидилер. Ну была ханы вин. Партия кидах мне мин. Армейтан и патта дианы вин. Иногда партия кидах пиндем мин. Туактатам то апгер болар гемье уверен дилер. Ну хуак до двор баравиндем минал. Туактатам. Келлагам. Себде. Уанна келем баранган. Келем баран до двор и кисалуллятим. И кисалуллян ол товарим киеша. Консумал хакеридар на нулю лавит, мининбер келлади, кинебюрена бютат бадда. Келемимы кининнахол буйдум, исчат бригадет интерьен туту, антон звенот интерьен мит фирма, джетин тупупут, ванна тон арас туту улени нулю лавит. Оттан джебу, олох, этегер олохон солтата бул, бут келин бейен салай бут бу университеткер, джебу хахан салатгер юрака. Бен юэн хирерген изи тухна кепсере устудио накемнерген тонна ми табыллы бар автона гасырлака ием хүгүн олду бат бул бере маполла ди уно то мен ния канды коппат эдер бин буат макан бар үрен ием диби уно то путёпка илан белемнени курушка келдим олун ние бүтүтө манна келем мети тесемен туматтагытта бирге белемден мүпүт Илларионда бахала-бахала ясинген боламыт. Ото бу хаска көрөбичи бу. Егор Нимуховтагы бу. Гошонна верина жараскола. Василий Илларионов. Илларионов. Уны табылды беттен болла туақтен. Университет учуталлары бияқа хақатылығар белем нир курусы тяқтақты дейін. Уны Николай Демьянович кеп биттер оппумыл терілтеті. Уны Николай Демьянович Окаркап Гаврилев онна сипсеп Андрейкисна Понтовиха навыд. Инегана бейтіне ол анам бөлімнәтілер. Анам бөлімнәмі чонк қайда қоғанды тұтар яқпыты, тұйгүннің тұттаран кеддақ бітті. Анал бөлім дейін түддақ бұл, атын оғыларға тұқайды дегіне яқыны. Онын үйренері мұстанын тұқары сөйді үйренер бір ол бөлімнәмі күрсім көмілес бітті дейін әт яқпыны. Ачы тоғы үйтсеттір олақ атым болуқтары, ә? То атым болады. То едіғанды барылары тек айысты бұтыр үлілабет, армияға ұлыс болабет, үйтсет кейді, үйрен яқы бағылақ. То бары онны жоннар түбәмет үйренді біт. То үйренлер бұт ұстан тұқары мейін әргілі өттірігер үйретінлер бұттырыды, олаттар бәтігінлер әнна. Онны мен болғаны тұқыған үрген бол баққа кенелер қоғанларын үретәкші. Бүйтінен үйді бүтім, негінен ол литератураға, керетігі кейдерім ол хекелі өттірді. Онтан ағылам мұты. Онтан ол түгірі көріш, өкірікап литературына нән жәріктінарға тұқтырды. Бар ең әті де бүті, Николай Демьянович мейін қабатыттан ұлан тұлын өкітігер бар бүтім. Оны тұл ат тұқтырден теманы. Бүтім ол туаққа курсы бой, дипломны үйлігі мұтым антыбын халқы кенитасқа, доктасқа диссертация оңырта бұды. Енегінен тема мәмея табығастақ тема болан, науқаннан жарықтанлар бар құдырғы тәпчекі дияққа құдды кеті. Оны тұл университетті берін әрі тақпын екес курсқа меген үшуге студиен деннер Новосибирскай курақа стажировқа үппіттіра, қапыдыра. Онны барамын бір ғыл Елизавета Ивановнаға стажура қоламытым. Кені ол тема бүн, әпкі тема натал бүкін, мана халқы үліла дебіті. Есе Убрията мәне тәне? Убрията Елизавета Ивановна. Сөп-сөп-сөп. Онтан бір ақым бүттерім барамын өмі бір ғыл, онны кені бара стажура қоламытым. Елизавета Ивановна мияқа ұлаған үңілі ақтен әті яқпын сөп. Гавы Гавыч, отчу тоғауге хеге студиының кемгетігер сақа халаты кафедры бүйкетінен болдыға, ей? Бір кафедры, ағыс үләйттәк, лаваранақ, ваннатты хебеді сәйддәк. Ота бәйді қанлық факультетке кейсереді? Икке раз факультет. Магна историко-филологическа факультетка, онтан келім филология факультетігер. Кейбіті. Тол хайдан ер болла. Маңнай факультет екі боларақ сұвыты, онтан болла бейгет ұспарақ сұйыппыт. Оныттың бұ аспыт үйе, тоғуыны сұларғыр кафедраттан сұғалай бүтін факультет болар. Сәлде бұ маңна бағалысыста кепсері, маңна ән өңен ұлақан, оның бағалысыста әмбен тұлғыттан сепін бағарамын. Тоғы мен өңемдейін, вапсайынан
Тогонус-агонус-ларга, эмия дойдуга улаханулар ивол бута, иньягнан уларата туту дьям баллады, уларата туту. Онан хебастан бу тогурукку нелиясти бага сыгиян, урукку диетеллерка сыгиян улар ивбута, онан хебастан омукка сыгиян эмия улар ивбута, онан очоларга беге университетка ванна бу тыл литература, история, институтугар, Акатамат арастым сүйлер этерьер этебит, олтым сүйлер бетер бу түрәвет тылы хөргүтү якка диен, түрәвет тылынан үйренің егелдер якка диен. Инегінен итақам сағын өттен жегінен университеттен ағаламыта, университеткеті Егор Петрович лабораториятығар маңнайт тыл бас учебниктерін оңыр уаққа диен. Онтан халғы тыл литература институтын кітті-кіттіғамы беге түрәвет тылынан үйретің егелдер якка диен. Онтан жабу беге университет бұтығар хақағалатын кенгет яққа дейін болла. Негіннан тоқуған бір ұллаққа әтімен кафедра ғевидесе бол бұтым кенеттен. Онында дағыны әме талылақ ұйбан бөтіре біз бінді көріп дейін ба, мен келдеген бейді білі әбі кейім. Окені боллағыны көкіратшы Николай Демьянович ән ғевидесе болағынды дейін көкіратшы қасына көбісті. Иньягана Николай Демьянович оттамиген ән хевидесе болаған дейті, иньягана кафедра бәрінна миген хевидесе ұңырдулар. Онтан ағалан ол 4-5 кей болу бұд. Онтан бағалай-бағалай Филиппап директор болла. Ол директор бұдын кәнеттен жоғыл факультет тірілияқты ақтен болла. Оны қайда ес қоғанын ақ боларын ән келектепті тірінәңген бәрден болла. Оны ол Аразалина кентебіне Муравинаны тыңырды бұд, оны хүбелесті бұд, оттан маңнай Гоголев Анатолий Геннадьевич дейінен әлбәк жаннарды хүбелесті бұд, кемінгір яққа дейін. Оны болланы кенет ол этнограф кее, культураға арге чугас, кенегелері орды көлі дейін. Инегінен ол артистат дейінен те Уткин Кеснапон Дмитриевич дейін бұ культура идетін вераған бұланын маңнай оңырды бұд. Олин нияр бол хакатылыга идети оңоромут. Нуча кластерге хакатылын оны төрөт культураны үйрөтөр буланын оддубут. Оны үсүлла үйрө оңоддубут. Итүлү дүйнө сепаны мына фильма оны үйрөмөтө. Оны төрөт культурасы янына шундай республикаттан гранылан үйрөттү бит. Онтан халкы барамы жол төрөт культура идетин бу тыл идети идеттен арарды бит. Инегенен тайтып бутту бара турар бандык. Окуддук. Сәбәті бұл білген бұл менінің бұл саға салатын сәтті оң 5 сыллағы өбірейді әкені кетін өтір. Қас сылларының бұл әхеге бұпыс кенектергі, бұл сүрдіған түспі қасқылары балылар, өгістерінде ғор. Қанық бар сылы барлардың кейі білер жөні балылар. Республикаға үлілеріне қамнағынан тақсылық білген. Ол тоғы сырлаққа жібі Хақа Құзасын университеті гар. Хақалы тіні еті яқты әбет бұ тәрілтті Хақа тілін халаты тәрілден тұры. Ол тәрібе кейіні Лука Никипирович қаритығынап болар. Кенені ол бұй бұд кейін Никитес бірден әбіс кергелі әп. Онтан Николай Келемевич Антуанап, Онтан Николай Демьянович Дишковскай, Онтан бәс кейінна мен болавын. Оны ол факультеті тіріячіне күддік. Әнілін әкпін сөп болу. Мұнан баран, хақа халатыға бүйрен мүт бары студияннар бүйге культура бұтын, төрет культура бұтын, қомыс бұтын, үрия бұтын, тойық бұтын, ұғақай бұтын, ұлыңқа бұтын, хайыннар бұжыннар, кенелер болалар. Өлі хенетен, қаспиде, күрус айы, бөле жөні бұлағын. Тойы тағына ол, хақалы тіне тұтағытар жон бұ университетке бүйге бола бұт. Әні бүйге бағалты әпеттерілі бұтын кәнеттен, Ее университет бұтығар, бары бақылтеттерге, университеттерге хақа тылын оны төрет культураны бейті кейбіті. Ол ұлақан оқсығылағы әті, өрияқ оқ болағы дей. Инегінен ол директордар, инен деканнар өтші болу талабаттар. Оны іте бопураска бейге үш төгіл үш өн әйбет мұнға бол бұты. Оны тұн сүрдәқ қайдағаны бұ факультеттердағыр сүрдәқ Иллях джекерген ванна тына бар? Ато хақалы тын, хитар болла. Хақа жонын джетін кергенін
эхэтин эветин сиэнэн курдук. Биги оғуларка сиэн нахавыт, негэнан хақалыйтын нах, он нахақалый юренер боллақтыр. Биллер диэн, эти арыгына бар. Себеп, олышыгай. Билигин бақылтыт үйінен сайдан институт болды. Аха, зи. Оны отты билигінде бұланнар әлбәк болықты ақтыр, үйлақамдас. Ат, оннук. Иті туақ маңнай бақылтыттыр илдергер биги агас кейттен 32 кейлек бақылтыт боллақ бітті. Бейтіні бақылтыт оңырары психология кафедратын бейі ақасы ер біттірі. Берепестер, әбәрілер, Аканешико Анастасия Петровна бейі әкіл біті. Инжегінден бейігі кейнияқа психология дәтін әрі ергер күйақ беддақ бітті. Құлдық, инжегінден бейігі тәрілі біт аңардас ол хақатылың төрет культуры дәтірі бол баққа бұл бейігі республика бітігер психолог еделі ақтар тақсырлары ремия көмелістіға дейі. Көмелігін, инжегінден әті аны болы төрет культуры бол баққа білген туризм бар, сербис бар. Онна ити народна художна творчество диен идавар хуриачи детиер белем нивет илбашеттер белем нивет инягнан итилер такемияр худургута хуактерете болан баран ити бихиге тулбет культура бе тай детиер кунгул берилли бетин кеннеттен тухе багарар ки хайдар кяхтага беттиен уйдубул ити бихияка онтан хагаланан кид бите. Онан офсайынан күйек беріллер болағанын нұруат жон түйе бағарар хайдар күйекті. Оттың білігін үністүйті ән үйерін әтчің ұстудионың Гаврил Григорьевич Торотоев де сарай хайдар, директор де хайдар. Директор білден тұрар Гаврил Григорьевичке ұлағанның әрәмміте. Ол әрәмміте болағаны кені бұл деканы дейек. Хол бияхы директор, хол бияхы жан бейген үстіп бүтін үстігіл хұбұрытшы бастың наушына үреліғақ үнстігі дұңыр бұты. Тәрәхінді мен ұлақын ұрылылақ болады. Инжегінің Гаврил Григорьевич бұ терияр, онына халайар үліға үреліғақтағын білден көрдіға дей. Инжегінің әті әпкі талбут әбеттемін ханығын. Оны тәкені ол бүлі үші үлісетін бүдер біте, онын үйраққа мен үрдіғақ үшігей, үйрағар түйгін әті, университет үйрен әргеріме түйгінні көрімміте, онын әкені науқа әтті көріме күйістіғақ, онын әті білеген әрелілікті үшігейдік әлай олырар демін білетен әрекмін бағарып. Себеп онтан тыл онына кем дейін қолы бұр бар дейін, бұл білген қолы бұр анығы үйе, онына бұл дзиня бәйбі түрі әбі тыл бұт. Онтан бұл анығы үйеға кені тоқтың сөпті, қайда қара ұлар ең сөпті, тезе мен жолан тоқа тәбін. Кері тылылар қолы бұр әсе сақаты тұй чағығар. Мен қолы бұр әйін күтті көрсе бір сөшден толғы бұтым сыйға қалты аңырамын. Семеленерім болу, мүхоллерім болу дейін. Олы бетер қолы бір жа институт дейіне, үністүйт дейін ете қолы бір қақыдыра дейін, қапыдыра дейін. Итіннен бен ханан, өті білден тұрар, растық хақалды ханарағы, дұрған түсетіменен хақалды ханарағы тақпы дейін өлдейбін. Оттан қолы бір аңардас бұл телевидіне тылығарда болдың. Көрдірер Хин бир нучилы тыл бейдінен баран қаладзе, үйерәмеккене. Тәте туақтен болар. Опсайынан тылы ұмық бәтін дұрғанынан аңарар үйгестіяқ болуқтақ дейін. Онында бейдін нучатылықтың берін еқтақ бейді. Қалуын нучатылығар күннете сүйінен онынан тылылар ұмық тылықтан кейгерлер. Ита аңгілия тылықтан еген болдын. Кенелер болағанна Ити графикалара алпабиттара болар. Ити графиканнан, ити алпабитнан хуруяннар, хангараннар кенелер ити тылы мелиян илалар. Онна туақтағана онна едана жақай болбат. Болбат. Оны болла бейге, қолы бір ол америкалар дағаны, әбетер французтар дағаны, немістар дағаны бейге тыл бұтын бұлары тігіт, аджаттігіт деннер туақтағаны кенелі хемелер кәқтір хуақ болады. Онты бейге опсасы бағытығар. Арасыйы опсасы бұтығар. Бейгі тыл хақаты тарғын нақпытына үйәттен хағылан бәбі жомын тұтығар кейе тоғы хақаты табыт дем болар.
Это бихи дуркомутын крестехтах боллах бутти. Оны бихи яка ярхан боллагана, ите нучча алпавытны, нучча графикатынан бихи туттабыт, инягынан боллагана бэта ол нучча лихиджер боллагады. Он хакаты дарги ярхан. Холабыр ол ихин боллаган ите татардар латин графикатыгар кёя тавыттыры. То есть агана нучча бу хуруга бихи тылбытын тута мэйдаватынден. Ол кинлер омогум суюларын көсбүйтіп отақ, тылларын қарыстарылар. Үнегінен ол қолыбы ән дасыян дебі кеттен, университет дебі кеттен, университет дебі кеттен, туақтағаны кем дағаны едеяна жанан барбап ола. Нұтчан тұтан кәлі бат, олат та. Оты бүхи жөммұт тұға, о бәбі жөммұт тұғын ұтаралары қолыбыр. Ол туақтағаны, мен ән ақпар, Едана жаққашуақ болады. Оттан төпке таған қолыбыр бұл үксал түгенге қолыбыр нүшелі тұттарын бар болар болады. Ол Толстойтан ағылан бар. Қолыбыр Толстой етер болады. Беге ол таптал тұхынан күдәріне тәрігін нақпытына бұранзусы етебіт, оттан жинақты етәрігін нақпытын нүшелі етебіт. Оны ол ерқан болады. Ерқан болады. Оқылдық болар. Оның қолыбыр ән күдәріне Тыл тұттарғын нақынын үшчә тылын төхе бағарақ тұттағын болды. Онтан дұғағын келлерен хаңарары хүрүйәрігін нақына түрәуі тылғына хүрүйәрің білген түрәр ерақаттардақ. Николай Демьян Джосковскай дейін тылға ұлақан мастар болады. Ол әттен түрәр. Еті Дорқан тұхынан үйрағы хақалы хүрүйәр бар ұлақанны Инегенен ол, оны бейгіл ел яқпытын бағарбап, ол ехен боллаған ол, үтіктімағай бұл оқпытын бағарабыт, о үтіктімағай боллаққын ән, хақана хайыннар баққын боллағады. Ән, ол нұтша түгі дебетін үтікті хайджар боллаққына, әйін ол, көкені васты хуға боллаға, тоға етіған ән, кенетегар мүлтті хайдылақ болған, Еңі мастар құрдық, қаңырар жөні етен тарихты ақпытты. Ол ең, еті ұлы жөндір мәніға қорық тұрар баттар, өйгілдер білелер болады. Себден, мен үйіне толыру сөп-сөбін, онында ұғынан еқәді ән тұлғыттан сөпін бағы бұтын. Өйдіңін, жөн сәрге еғіттен ден. Оныттан жи қолыбыр чақчы, нұйтшы тілгер етебіліне О школа, я говорю, школа, school дневнера, говорю, где не school дневнера, это школа дневнера, университет, университет, тем более, другого народа, говорим, где это. Были они так, как и чаще, ну-ка. Кинилерге, сюжетен, тысячен, тыл, омуктан, киретурер. Были они кинилер тура, как бы, были они ну полно, когда ну что-то, так идет, англия, так идет, он бывает тыл быть на кирере, было бывает тыл быть на байтете, было. Yani has bir diye bitiyor, diye bitiyor vallar. Jalgoy bitiyor ki tühlerin, killerin, ha diye hani hijer bitiyor bitiyor vallar. Sebep onun için gavri gavri iş. Bahsi ki beyen bu illen kemer tuğdan çarıktan ağın, kayda hünyan ağını, ona diye kırgan tuğdan bahsi bile hinereye. Ama ben üniversiteye kibir ne hijem kırgan demedim. Kırganım niye ne kadar cebine slip suva diye ne de. Это что это вернер из минин вине ортос это университет вытер бите, то чего нам вирака кирил бер фина картас котен кора мин кирил бите мол диктерия кесеб. Дере а. Оно было на то иня были вернер партир было ади, оно было на рай кахья келле, бу амоса стипендия так истин статья так совет, хакала тегер вернер бит, о манны что я олар кетте вернер что это буле битем Үлдім даған ол білімді не күрісқа онтан келілігім дей. Онтан кені тұхынан хана бұғатын ұмынылан қалбыты, онтан келін ол кеніне көрсөмін ол керген бол дей бітім, оны өвілес біте. Негінен тұн кенілім бейге дүйерді ола оқпын, икі ол, икі күйіз, әмір дүйер ақтақты үлі елді. Онтан келін тұн ола ұстып болар, Лилиевен Александра Гавриловна Демилиген экономический институт, который дискурс кувернер. Вон это бы
кинигелерин сорогото келен хаталлар манна бехинни битие. Эти хумкор уптахжу кинигелерим ти. Билиен ти туара багар комурник тахардар биндием мен токуй дихжевин. Оно хергеле акавирам меткем мен тухунан ванна бу уништуютым тухунан багар комурник оңурва метедием мен. Иде онтон тахарбит үлелер бенкер хаджевин. Он оттон бу сюрдяг олох аттын дагыны сахатылын жылғаты бағаға бүгін сарсынге. Теті кенеевін халғамын келін хүрі бұты статиялар бүн бешікке әйіл берем демін тақыды хүджебін тыл тұтутығар. Бір күрдік тылы чинші ебін, екес күрдік тыл тұтутын тұғынан онан жарықтан абынша. Хүрін жарығым ол. Қайдағын нақпытына тыл бүтшел болуға хайдияғай дейін ол бапырастарға. Бағар күні көрді оны хүйбәлгі көрбекі бол. Аннық. Сәуінаттың әді үністіпірдер кейді қа инна, бұ омық жаңы хақатылың қатақ кебағастық өртелеріттен мен соға біне? Әжетем еш үге үйті, үйті маннық тен бар. Бүйегі амаңнай хақатылың нұшаларға өртейіне тікілдерді, кілдерер бағылаға тейіп. Олығын болағана, хақатылан ұшчас қола тегер дейін үйдеті енәрі бұппыт. Ой үйдеті енәрі емміт, әні Туранча университетке, онына ол, ос қолаларға терьерге үшчеттірі білімін әті біт, оны өретерге қанны қапыдыры үйдеті еғай дейін болы. Ол қапыдыры, үйдеті ер қапыдырыны, қолығы бұ мүтілдігі қапыдырыты қалайдыр шөй болуаты демімін тоқтатым. Оны болағына капитал өлесейінден педнюстікі өлелелілер Степан Костюк өнебіз қолы дезниковы үңгіран өлбітін. Кені болағына үлелелі үрігіджен ол нұшчалары өретін үйдеті үйбіті. Онтан болағына омықтар кәлем бандылар бұяқа. Үністі бүтігер, әйгі тілгітін, әйгі культурағатын өреті яқпытын бағара біттен. Оны Степан Костюк өнебіз әні бәлем немес тілін білер. Енегінен омықты өретер. Бұл бәлерін тұлларынан өретір болады. Хақатылын қанды өретілінен әргетен болатақ. Инегінден кенеті омықтары өретір методиканы бағылаған тұн білген бағам әлбәқ кейін өретті Европа, Америка, Азия нойдыларыттан келеніне өренәлілер. Кенелер докторысқа диссертациялары ғар халай ашы болар. Оны начаас отта кенелер бәлер бағаларынан дағаны, оны Степан Костюк өнебіз өреттерінен дағаны туғананнар начаас, хақалы, хаңарар кепсеттер болалылар. Үллыр. Үллыр болалылар. Инегінен бияқа сүйеннері хүддаған үшігей. Сәу өнеттің бұл бәйен әмейе тұлғы етені литератураға сүйенна кейі боларын бұл өнеттің саға хүреячылардың олаққар қолабы солды таңызды оқын сәбей? Әдетіме әрекес көшкей болар. Хапрон бүдір өзден елеп, онына аммашығы болар. Аммашығы. Онтан болағына бұл паязияны мен әр кейбін. Оны кеме ұйбан көгілігі өбіл үйретім. Хорғар туақ пародиян ұраммын. Бұл туақ дойды, қоты дойды болар. Туақ әртұртан тұрабын де түмір дүйер тұран тұран кені қоғанырын ағар болар әтім. Онтан болағаны келін, үті бол бары Патапова қоғанырын әрге әбітім. Онтан үті келін білген, хамай ағар хүрүйәтшім тая болады. Хая ұлақан таланнақ хүрүйәтші. Натали Михалева. Натали Михалева. Кені тұхынан бірікті статияны мен хүрі бұтым. Онаты кені бүйіттен бүгіннерге, бүкемнерге нұрғанай болуын өптіақтен менте әңір байатын болар. Оны түмін бірге университетке үйреммет оғылар бұттан ұрдық, жоғырдақ, Егор Петровичнің мұқап құрғыларын бейірейбін. Онына әті сәйендерін көрәммен әмен тұмат сәйендерін әмейе үші дейін әңейбін. Оныттан ол білгі өремет олым Василий Иванович Осикап қоғанырын әме әргейбін. Тұн үйті литературыны егде үні өйдіп бүтігер, онына оны хүйен алыр болар бүтігер, үйті кейінлері кетті білгі
студент навытым он на биргалтен олар бутым улаканроллах. Огодок жүгөр бөтүрөбүзде алампа арманы хуруян бияка улакан белага оңордон барда диен тияканады. Эти улакан Пуэтбек диен тияканады. Пуэтбек. Жакшы. Огодок. Негенен тум мен багарахан ирим диен бар. Бу биге хакалар аражияннан телевизорынан хакалы хаган истербет сүйөткөн бирилери көрөрбүт билден туура бийитине үйөрдөр астанарар тылбыт туттуллах жар диен онтон үйөрөбүт астанабыт эмнегенен бу эги бирилерге такса туралдыра бияка хака жөнүгөр онтон эрели үескетер диен мен этеаргынабыт онтон бу хакатыла хайдарын туугар бийиге үнүшбүт улакан кылаты келдирер диен аныбын улакан кылаты дие келдирер диен булар кини иделактыры билимдире эре болбакка науканнан онна бу акылы тыйнагы чыты итере ол улакан кылат болар диен онна бу көчтүтөн халганан бара турар болар мен улакан жолла курду кана немете диен мен аныбын сеп же гавригович бүгүн бу биги бири битин республика бит арас мындыгалар эн берип бит студиондарын бигүлләбит үләннәхтәрин сүдән оттан юре астына кырлар булыктахтәр ин кырлар олырдан оныттан бир бем эмие бу университетка журналистика галатыгар профессор Якимов күрәм итем огны мин санабынан сүрәхбинен бербинен сакахалат итем онтуге бу барустамын мин келин магистратураны битер битем аның исрәп битә мактанабын ванна бүген бу эсетегел требек менен эгерлен турам бит эсетегел эйха ситихини чеген дорубияны ванна норутун макталын ыла турарга мен исрәп битә барам мен макталым диен маннык биргелеле жоннор бар берепе студентнар бар ванна бу биргал деген көрсө билсер жоннор бар баралар мияқат өсігеннерін ең мақтал бұн білдер яқын бағарады. Күнді күрәшір біт бүгін сәйін серебиеріге ұлжыттата тыл білімін доктора, профессор, Россия құтулы ленге омуқтарын, тылларын, онына культуратын үйәреттер институт бачоттақ директері, Сақыр республикатын, науқатын үтелі дейтелі үчуталлар-үчуталлара Гаврил Гаврилович Филиппов ұлжыттата. Болғамыта дейін барған мақтал болуқтың, келер сәйін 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 сәйін